So အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျွန်မမွေရပါလွင်ပါဒီကနေ့မှာတော့အဖေဖြစ်သူကတားဖြစ်သူကိုအိမ်မော်ကနေနှင်ချဖို့လုပ်တယ်တားဖြစ်သူကအဖေစီကနေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ပတ်စံတောင်းတယ်သူအိမ်မော်ဆင်းသွားဖို့အတွက်သူ့ပတ်စံပေးရမယ်ဆိုပြီးပြောတယ်ဆိုတော့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတရားရုံးမှာရှင်းကြတဲ့ဗီဒီယိုပါဆက်ကြည့်အောင်နော် Barry Condor, sir? That's me, Your Honor. I'm assuming because you guys have the same last name, you know the defendant, Daniel Condor? Yes, unfortunately, that's my son. Okay, all right. It shows here that you're suing him and you're trying to have him removed from your home. Am I reading this correctly? Yes, that's correct, Your Honor. Okay, have you started the eviction notice process? I have my attorney working on it. I'm not sure where he is in the process. Okay, tell us what's going on here, sir. My son is 45 years old, and to the best of my knowledge, in the last 25 years, he's never held a job for more than a few hours. I'm sorry, did you say a few hours? That would be about the maximum, yes, Your Honor. You mean over the past 25 years, his work history equates to a few hours? If you could call it a history, I guess, yeah. Oh, wow. Please continue, sir. My wife and I have supported him for all these years, physically, emotionally, and most of all, financially. Like they should have. Hold on, sir. Hold on. I'll get to you in a second. And the burden has become almost unbearable. My wife is ill now. I'm getting up there in years as she is. The financial responsibility is killing us, and I want him evicted from the house. I want him to have responsibility for his own life and his own well-being. We're pretty much washed our hands of him. Let me ask you this question, and for the purposes of this court, I'm going to refer to you as Mr. Barry. Is that okay, sir? Perfectly. Mr. Barry, let me ask you this. Is he the only child? Yes, he is. Okay. So အဖေဖြစ်သူကဒီသားဖြစ်သူကိုဘာဖြစ်လို့နှင်ထုတ်ဖို့အတွက်လုပ်တာလဲလို့ဆိုရင်ဒီသားဖြစ်သူကအသက်45နှစ်ရှိပြီအဖေဖြစ်သူရဲ့ပြောပြချက်အရဆိုရင်လွန်ခဲ့တဲ့25နှစ်ကျော်တဲ့ကသူအလုပ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အများဆုံး2နာရီတောင်မှမလုပ်ခဲ့ဘူးဆိုပြီးတော့ပြောလာတယ်ပေါ့နော်အခုလောလောဆယ်မှာကသူ့ရဲ့အမျိုးသမီးကလည်းနေမကောင်းဘူးသူတို့လင်မယား2ယောက်ကဒီသားကိုဒီ physically ရော mentally ရောပေါ့နော်ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအရာဖြစ်စေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအရာဖြစ်စေငွေကြေးပိုင်းအရာဖြစ်စေအများကြီးထောက်ပံ့ပေးခဲ့ပြီးပြီပေါ့နော်ဆိုတော့အခုလက်ရှိအချိန်မှာဆိုတော့သူ့သားကိုကိုဟာကိုအသက်45နှစ်ရှိပြီဆိုတော့ကိုဟာကိုထားပြီးတော့တာဝန်ယူစေခြင်းပြီးသူ့ရဲ့အမျိုးသမီးကလည်းနေမကောင်းဘူးဒီအတွက်သူ့သားကိုဒါအိမ်မောကနေဆင်းဖို့ပေါ့နော်နေဆင်းဖို့နှင်ထုတ်ဖို့ပြောတာပေါ့သူကတူရီတော့သားလို့လည်းသိရတယ် All right. Mr. Daniel. Yes, sir. Are you okay with me calling you Mr. Daniel? Call me whatever you want, sir. All right, Mr. Daniel, sir. I show here that you are filing a countersuit against your father for the amount of $50,000. Yes, sir. Emotional distress. Clarify what that means, please. Well, first of all, Your Honor, if you adopted a dog, you're stuck with that dog for the rest of its life, right? Okay. He decided to give birth to me, so pretty much him and my mom are stuck with me for the rest of their life. Okay. Are you adopted, sir? No, sir. Okay. So you are the biological child of Mr. Barry Condor and his wife. Yes, sir. Your mother. Yes, Your Honor. Okay. Now, when you say they're stuck with you, you're stuck. They're stuck with you for the rest of their lives. What does that mean exactly, sir? That means like taking an animal into your home. It's now their home too. So if they gave birth to me, right? I'm there. I'm in the home. That's my home too.
I mean, Okay. God forbid, I don't want this to happen, but they're getting, like he said, up there in age. I'm going to have the place anyway. So why kick me out now? In another 10 or so years, I'm going to be living there myself. Okay. Are you aware of the fact, since we're going to use a pet analogy here, are you aware of the fact that at some point in time, the owner of that pet can get tired of it and throw the pet out at any time that they want? Well, that means they're inhumane, which if he wants to be inhumane, which he's doing now, that's what he can do. He So can do that. obviously- Also, they can put the pet to sleep if they can't take care of the pet anymore, if the pet becomes ill or something like that. You're aware of that also? First of all, I'm not ill. Second of all, that would be murder, and then I would get the house anyway, so they know they're not going to do that route. Okay. You're aware that people bring pets into their lives for joy and pleasure to improve their self-well-being. Well, I don't have like a lot of choices in my life anyway, because back in 2008, 9, when we had the market crash and all that, I lost my 401k. I lost all my savings. So you did have a job back then? Your Honor, I was VIP pilot for a jet company. Okay. Like I was big time. Okay. My dad and I used to hang out in his mansion because he's loaded. He's lying to you. He was loaded. He Okay. has the money to support me. And when I lost everything, I was really emotionally like distressed. So I decided, hey, I want to take a trip to New York City, clear my mind, relax. So I went to Central Park and I was feeding the pigeons. Okay. Right? While I was doing that, I happened to catch what was called like a bird flu, and it really messed me up. And the doctors diagnosed me, and now I can't get a job because So what you're saying right now is you have a disability. I have a disability. They posted this all over New York City. Beware the bird boy. Okay. And now nobody wants me to hire me, so I can't get a job either now. I understand that, and I'm sorry that you experienced that, but ဆိုဒီသားဖြစ်သူကဒေါ်လာ9000ပေးဖို့အတွက်သူ့အဖေကိုပြန်ပြောတယ်အဲ့တော့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူကတရားရုံးမှာ file လေးလုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုသူကနားမလဲတော့တရားသူကြီးကအဲ့ဒါကိုရှင်းပြပါလို့ပြောတဲ့အခါမှာဒီသားဖြစ်သူကဘာအနေစပြောလဲဆိုတော့အိမ်တအိမ်မှာဒါခွေးတွေတရိတ်ဆန်လေးတွေမွေးမယ်ဆိုရင်ဒီခွေးတရိတ်ဆန်ကိုခေါ်လာပြီးပြီဆိုရင်ဒါဟာသူတို့တောင်းယူပေးရမယ်ဒီကိုအိမ်ကိုခေါ်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီအိမ်ဟာဒီခွေးလေးတွေရဲ့အိမ်တရိတ်ဆန်လေးရဲ့အိမ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးနဲ့သူကဥပမာပြောတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ကိုလည်းဒီမိဘမွေးထုတ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်တောင်းရင်ယူရမယ်လုပ်ပေးရမယ်ဒီလိုမျိုးတွေပြောတယ်ဆိုတော့တရားသူကြီးကလည်းပြန်ပြောတာတွေကဒီမန်နဲ့ဒီခွေးလေးတွေကိုတကယ်လို့ယူကိုကမွေးဖို့အတွက်ယူလာခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့နေမကောင်းဖြစ်သည်ဖြစ်စီတစုံတစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုရင်လည်းဒါဒီမှာထားလို့မရတော့ရင်လည်းဒါဒီပိုင်ရှင်ရဲ့အဆုံးဖြတ်ပိုင်ခွင့်ရှိရပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့သူကပြောပြတယ်ခွေးလေးတွေတလိษံလေးတွေကိုဘာဖြစ်လို့လူတွေကမွေးကြတာလဲသူတို့ရဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအရာဒီ PR တွေဘာတွေကိုရော့အောင်ပြီးတော့စိတ်ကို enjoy ဖြစ်အောင်ပေါ့ဒီလိုပုံစံမျိုးလေးတွေကြောင့်ဒီလိုခွေးလေးတွေကိုလူတွေကမွေးကြတာဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကိုလည်းပြောပြတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီသားဖြစ်သူကကြတော့ तू လိုချင်တဲ့ point ကနေပြီးတော့ပဲ तू ကအဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒါကြောင့်ဒီလိုမျိုးကိုကခေါ်လာပြီးရင်တာဝန်ယူရမယ်ဆိုအဲ့လိုပုံစံပြောတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလူက သူပြောတဲ့စကားပုံအရာဆိုရင်လွန်ခဲ့တဲ့2008 2009ဒီစီးပွားပြက်ကဖြစ်တဲ့အချိန်တုန်းကတဲ့မတိုင်ခင်တော့သူကအလုပ်ရှိခဲ့တယ် VIP pilot လို့ပြောတဲ့ jet company မှာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့မှာ market က crash down ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာသူကအလုပ်လက်မဲ့ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့သူကအရန် depression တွေဝင်ပြီးတော့ဒီ New York ကိုသွားမယ်သွားပြီးတော့သူကသူ relax လုပ်မယ်ဆိုပြီးသူပြောပြီးသူ New York Central Park ကိုသွားခဲ့တယ်တဲ့ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာခိုးလေးတွေကိုသူကအစာကျွေးတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုဒီဘက်ကဒါဖမ်းလိုက်တယ်ပေါ့နော်သူ့လုံခြုံရေးကဖမ်းပြီးတော့ဒါ bird flu ပေါ့နော်ငှက်တုပ်ကွေးပေါ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တန်တရားရှိပြီးတော့ဒီသူ့ရဲ့ပုံနဲ့ဒီငှက်တွေရဲ့ခိုတွေရဲ့ပုံပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုရိုက်ပြီးတော့ဒီလူကိုတတိထားပါပေါ့bird flu နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တတိထားပါဆိုပြီးတော့ပုံတွေကိုထုတ်လိုက်တယ်ပြောတယ်နောက်ပြီးတော့သူ့ကိုတဲ့ဒီစစ်ဆေးမှုတွေလည်းလုပ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာသူအလုပ်ရှာလို့လုံးဝမရတော့ဘူးဘာလို့ဆိုတော့သူ့ပုံကြီးနဲ့ဒီလူကိုတတိထားပါ
ဒီငှက်တော့ကိုယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတတိထားပါဆိုတဲ့နောက်ပိုင်းမှာသူဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူးပေါ့ကွာအဲ့တော့သူက disability ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့ဆိုတော့သူ့မှာလုပ်ပိုင်ခွင့်မရှိတော့ဘူးဆိုတော့ပုံစံမျိုးသူကသူ disable ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ပုံစံမျိုးကိုသူကပြောတယ်အဲ့တော့စကားကလူရင်းကိုမရောက်ဘူးပေါ့နော်လူရင်းမရောက်တော့တရားသူကြီးကထပ်ပြီးသူ့ကိုထပ်ပြီးတော့ဘာဖြစ်လို့ဒီအဖေစီကဒေါ်လာ9000တောင်းရတာလဲဆိုတာကိုပဲသူ clarify လုပ်ပြပါရှင်းပြပါဆိုတော့ထပ်မေးတယ် My question to you is, why are you suing your father for $50,000? Because I don't have any money to my name. He's loaded, right? Him and my mom are loaded. Okay. And if they want me out of the house, they're going to have to help me out a little bit. So I figured I'll leave the house, but you got to give me at least 50 G's so I can go out and get a place to stay. You're 45 years old. Yes, sir. You said you haven't worked since 2008? No, when I had all those issues. Okay. And I can't get a job now. So for the past 16 years, you've been living in their residence off of their money, off of their welfare, off of their care. And you think that you're entitled to that. I'm definitely entitled to it. How do you figure that? Because they brought you into the world and it's their responsibility to take care of you. Yeah, like if you are married, it's like till death do you part, right? So, you're not married. Well, having a kid is and even if you were married, you still have the right to divorce that person and have that person out of your life. You are an adult. They have no obligation to you. They do, Your Honor. No, they do not. They need to cook for me. They need to buy me a car, pay my insurance. You are a grown man. Yes, I know that. That's why they got to spend more on me and take care of me. Part of being a grown man